Coma atèna lo' ghâring. Èkala' yâ-kèya. Anapa èkala' yâ-kèya? Jhâ' rèng ta' aromasa jhâ' ghâring atè. Ta' sadar jhâ' atèna rosak, mon sadhâjâ bânnya'. Anapa mon ta' sadar jhâ' atèna bâdâ panyakètta? Èbiyus dhi sètan karo polana. Anapa ma' èbiyus dhi sètan? Polana ta' tobhât. Dhâddhi sèra bhâi mon ta' tobhât songghhuwân, odi', naudzubillah, tsumma naudzubillah, èbiyus dhi sètan odi'. Dhâddhi tamba kalèro gini. Kawatè tamba semma', kasala'an tamba rajâ. Manossa sanèka kaodi'ân. Ghun èbâca gini, lo' kèra apa èbâca, Qur'an èbâca, kèra ta' kalako èssè. Ta' la budhu. Nomer 2, riya' wajib èlang. Riya' nèka ca' Madhurâna, alako mon ta' èpatemmo orèng ta' puas. Riya' nèka. Buto èalem orèng. Riya' nèka. Ta' endâ' monyèna orèng, ta' endâ', kodhu èalem. Riya' nèka. Mon rèsèt ongghuwân ka bâsana ta' tako' iyâ. Èalem iyâ, tadâ' rèk sampèng. Roma sanèka. Jhâ' ta' mènta nilai ka manossa, mènta nilai ka sè kobâsa kan sanèka. Nèka dua panyakèt nèka berbahaya kabbhi. Hasad bân riya' èghibâ ka kobhur panyakèt nèka. Nèka èghibâ ka kobhur, èsèksa kènè' ta' ambu sakalè malem. Napa sèksana? Bânnè tokol, bânnè dilatih, iyâ, ètono sèksana. Èobbhungi apoy naraka. Coma manossa kan ta' mèkkèr ka kènè' kaodi'. Anapa ma' ta' mèkkèr, ta' maso' ka atè. Dhâddhi kasimpulan sèra bhâi mon ta' tobhât odi' neng alam dhunnya, sadhâjâ dhâbuna Allah Ta'ala, sadhâjâ dhâbuna Ghustè Nabbhi nèka ta' bisa maso' ka atè. Makè kabâlâ ta' maso' ka atè. Bâbâ nyèram bellè, bhuktè sèram karo pecca. Otabâ bâbâ nyèram bellè tales, bhuktè sèram pecca marè-marè. Sè ta' tobhât kènè' pola. Coba kanja-kanja dhâbuna mangkèn, pas obâ jâ', obâ-obâ sanèka. Biyasana tèdung samalem, jâgâ. Maca istighfar, maca shalawat. Yâ, obâ dâ' Allah Ta'ala sampèyan. Sè nyaman. Kehidupan kaodi'ân sè nomer 2, bhâkal ètanya'aghi dâ' Allah Ta'ala. Kaodi'ân sè nomer 2 nèka kalahiran karohaniyan. Rohanipon lahir. Otabâ rohanipon bangkit. Otabâ abâ' pon èbukka' atèna dâ' Allah Ta'ala ka sè bhendher. Nèka sampon orèng ngabbhiyâghi ibâdâ, èbukka' atèna Pangèran, èpanènga'aghi. Mon ta' ngabbhiyâghi ibâdâ, makè kembhâdhâ ta' ijâb. Duh, duh, ma' laghi noro' ajâ, jâ' lalambâ' shalawat jârèya kowa. Engko' rèpot satèya kowa. Mon sampèyan bukka' atèna nangès, bâddhina dâ' iyâ, ko' molaè lambâ'. Nah, sanèka. Sadhâjâ kasala'an-kasala'an mon èbukka' atèna, otabâ èlahèrraghi kalahiran sè nomer 2, otabâ mon bangkit rohani, ètanya'aghi kabbhi dâ' Allah Ta'ala, kasala'anna. Sè ètanya'aghi ka tadâ' sètan kaangghuy nakal ibâdâ. Yâ, èsempen è Pangèran sala. Bilâ sè bukka' sè napas terakhir, awas gini. Bukka' gini, gini, gini. Diberi lakon napas terakhir. Kabbhi bhâkal ngalamè napas terakhir. Bhâkal ngalamè matè. Wal ujub, wal ujub, nèka panyakèt atè. Dhâddhi mon ujub, ujub nèka kasimpulanna ngèlangaghi paparèng Allah Ta'ala. Mayoritas manossa ujub. Buktè, kèra kembali, conto ujub. Orèng bânnya' dhunnya. Andi' dhunnya. Dhunnya sè bâdâ ta' ètempattaghi ka fi sabilillah, ujubnya. Yâ, ko' kamampuna abâ'. Ta' aromasa abâ' cè' èparèngè Allah Ta'ala abâ' dhunnya. Ujub ini, kalobâr bânnya'. Mon sanèka kabâdâ'ânna. Dhusa salanjhângnga. Dâ' kaangghuy sampèyan aromasa cè' èparèngè Allah Ta'ala, mon ta' tobat, ta' bisa, ta' kèra sadar. Paghun yâ ko', ollè tang endi, tang endi. Ta' bisa, kan. Dhâddhi, kaangghuy para mènta panyakèt sè tello macem nèka, carana kodhu atobat. Atobhât kodhu bâdâ